بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وافتح علينا فتوح العارفين ووفقنا توفيق الصالحين واشرح صدورنا ويسر أمورنا ونور قلوبنا بنور العلم والفهم والمعرفة واليقين، واجعل ما نقول حجة لنا ولا تجعله حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. Нилъеца нилъер гьаб дарс тун букӀаралдасан ккола аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул сияралъул дарсаздасан, ай гӀумруялъул дарсаздасан бищунго кӀвар бугездасан цуяблъун рикӀкӀунеб лъугьа-бахъиналде щун. Гьеб щибин абунани, гьеб ккола гъазвату УхӀуд, УхӀудалъул къуялъ ккараб лъугьа-бахъи. ХӀакъикъаталда гьеб ккола бусурбабазда тӀаде гӀемераб къварилъи бачӀараб гъазават ва жиги-жуги аварагасда саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда ругъун лъеялъе сабаблъунги жиб ккараб. Ва хьул буго нилъеца гьеб цӀализе ва гьелдасан нилъеца нилъер гӀумруялъе къварагӀарал мисалаби, гӀибарал хал гьабиялги русизе, жакъасеб къуялъ нилъее чара гьечӀого къварагӀараблъун гьеб букӀин хал гьабун. Гъазвату УхӀуд, УхӀудалъул гъазават, жиб лъугьиналъе сабаблъун ккараб ккола Бадруялъул къуялъ нилъеда бихьана къурайшазул мушрикуназул бутӀрул чӀвай. Аби Жагьл, Абу Жагьл ва гьединанго ГӀутба, гьел гурел цугидалги, Гьиндил эмен гьенив чӀвай, имгӀал гьенив чӀвай ва гьединанго вац гьенив чӀвай. Ва гьелъ жодоца къасд гьабуна жал рукӀине жодоца рецӀел бусулеллъун жодор чӀваразухъ. Ва жодоца гьелъие кӀвараб жодор къукъа-жамагӀатги бакӀарана гьелда тӀаде, жодор къукъаялда тӀаде жодоца данде къараздасан ккола жодода сверухъ рукӀарал къабаилаздасан, къабилабаздасан ахӀбашал абулел гӀадамалги. ХӀакъикъаталда, гьел ахӀбашаздаги гьел къугълъун чӀечӀо, жиги тӀаде гьез рачана руччаби цадахъ, нагагьлъун аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас ва гьединанго гьесда цадахъ ругел асхӀабзабаз жал сверун ккун, жододе кьаби щвезабулеб бугунани, жал лъутичӀого рукӀизе абун. Ва жалги къватӀир рахъула Маккаялдаса 3000 гӀадинасев чи. ХӀакъикъаталда къурайшазул мушрикуназул рикӀкӀен 3000 букӀарабу. Кидаго бусурбабазул рикӀкӀен тушманасул рикӀкӀеналъулъ бащалъичӀо. Ва гьеб буго ГӀумар асхӀабас радияллагьу гӀангьуяс СагӀд бин Аби Ваккасихъе хъвалебги букӀараб жив халифалъун ккарама, кидаго нилъ ращалъичӀила тушманасдехун рикӀкӀеналъул рахъалъги яргъил рахъалъги, нилъ гьездасан бергьанила, нилъ Аллагьасе гӀасилъунгутӀиялдалъун, мунагьал гьарунгутӀиялдалъун, мун тушманасдасаги цӀикӀкӀун хӀинкъулев вукӀайила дур аскаралъухъа лъугьулел мунагьаздасанин абун. Ва гьаниб гъазвату УхӀудалдаги къурайшазул мушрикуназул къадар ва гьединго данде къарал ахӀабишалгун цадахъ жодор 3000-ялде бахараб буго. Аварагасда саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда рагӀидал жал къватӀир рахъун рукӀи Маккаялдаса Мадинаялдехун руссун, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас мушавара гьабула асхӀабзабаздехун, киндай гьабун лъикӀ, щибдай гьабила абун. Авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам жив вукӀичӀо, жив аварагги вуго, жиндихъе вахӀюги рещтӀула, жинца букьараб гьабиларищин абун, жиндиего букьа-букьараб хӀукму бахъулевлъун. ВахӀю рещтӀараб бакӀалда вахӀюялъул нухалде жив аниги, хутӀарал бакӀазулъ авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам жив вукӀулан жинца асхӀабзабаздехун мушавара гьабулевлъун, гӀакълу дандбалевлъун, щегьелъ цоцал ракӀал журазарула. Гьединанго авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам жив вукӀана жинца мушавара гьабиялда цадахъ, жив чанги гъоз жиндие кьураб гӀакълуялде жив гьетӀулевлъунги. АсхӀабзабазулги букӀана адаб аварагасдехун саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдехун. Жодоца абулароан гьеб гьедин гьечӀо, гьадин гьабизе ккола, жакъа нилъ гӀадин гӀебеде ритӀунги гъол чӀолароан. Жодоца абулан, Бичасул авараг, гьеб духъе рещтӀараб Аллагьасул рахъалдасан амру-вахӀюйищ, яги гьеб дурго пикруйищин абун. Нилъеда гьеб Гъазватул Бадруялда бихьаралда релълъун. Ва аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас жинца мушавара гьабула асхӀабзабаздехун. Аварагасе саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе заман бачарал херал гӀадамаз кьураб пикру-гӀакълуялдасан ккола дуца къурайшазул мушрикуназдехун, ахӀабишалгун цадахъ рачӀулел ругел рагъ гьабейила, Мадинаялда жанивги чӀун мун къватӀив вахъугейин абун. Гьеб букӀана Мадинаялда жанир ругел херал заман барал чӀехӀиял гӀадамаз кьулеб гӀакълу-пикру. Ве пикру букӀана мунафикъзабазул бетӀерлъун вугониги, ГӀабдулла ибни Убай ибни Салулицаги кьулеб пикру. Амма Мадинаялда рукӀарал гӀулухъаби, жал Бадруялъул къуялъ гӀахьаллъичӀел, жодоца абуна аварагасдехун саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдехун: «Я Расулаллагь, я Бичасул авараг, ухруж бина иля аъдаина, мун вахъа нижер тушбабазде, ла яравна анна жаббанна гӀанхум ва загӀафна, гъозда ккечӀого букӀинейила, гъозда бихьичӀого букӀинзе жал цӀулъаралин, загӀиплъаралин», – абун. ХӀакъикъаталда гьаниб жакъасеб къуялъ кӀвар бугеб масъала, хириял вацал. Кинаб гьеб масъалайин абунани, нилъеда цере ругел лъикӀал чагӀи тезе ккола жодоцаго тӀаса бищиз. Нилъеца гъол цӀазе бегьуларо, дол гӀулухъабаз авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам цӀарав киниги, Мадинаялдаса къватӀивехунги вахъун рагъ гьабизе, жодоца бицун гьабун, мун вахъа, ккечӀого букӀизе цӀулъун гьаб добин абун, нилъеца нилъеда гьуркьур ругел лъикӀал чиги тӀамизе бегьуларо батӀа-батӀиял къварагӀлечӀел дунявиял ишазулъ. Гьелъ нилъеда лъазе ккола, зарал гурунани пайда гьелъ кьолареблъи. Сияр нилъее кӀудияб хӀужа буго. Жакъасеб къуялъ бугеб проблема бусурбабазул гьеб ккола, Къуръан цӀалулел ругониги, Къуръан жодода бичӀчӀунгутӀи. ХӀадис цӀалулел ругониги, хӀадисалъул бичӀчӀи гъваридаб щунгутӀи. Аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул гӀумруялдасан жал рукӀи беццаллъун цӀаланиги бичӀчӀуларелъун. Нилъеда бихьана Бадруялъул къуялъ. АсхӀабзабаз абидал, хасго СагӀд бин МугӀазица радияллагьу гӀанхуяс, ансараздасан жив ккулев вукӀарав: «Аширу гӀалайя, айюгьаннас, ле гӀадамал, жиндие мушавара, гӀакълу кьен», аварагас абидал жинца абураб рай: «Фаваллази багӀасака билхӀакъ». ХӀакъалдалъун мун витӀарав Аллагьас хӀаги, лав истагӀралта бина гьазал бахӀр, мун гьаб ралъдалъе лъугьанани, фахудтагьу, мун лъугьанани, фахуднагьу магӀак, ниж мунго цадахъ лъугьизе ругоинаб. СагӀдун МугӀазица абичӀо: «Мун лъугьа, мун къватӀив вахъа, дуца гьабе, мун лъугьанани ниж дуда хадур рукӀизе руго». Гъодин абидал Аллагьас Бадруялъул къуялъ бергьенлъалаби кьуна. Гъодин абидал Аллагьас Бадруялъул къуялъ малаикзаби рещтӀинаруна. Амма тӀуцебесеб хатӀа УхӀудалъул къуялъ ккараб гьеб букӀана, дол гӀулухъабаз авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам къватӀив вахъизе. Гьединал ахтӀал жакъа къуялъ гӀемерал руго. ГӀемерал руго ахтӀал. Гьелъ жакъа къуялъ инсан вукӀизе ккола хасго динияв чи, бичӀчӀи бугев чи, жинца лъикӀав чи, жив сабаблъун къварагӀел гьечӀеб фитна, балагьалъукье рагӀи гаргаралде рехуларевлъун. Гъол гӀулухъаби гъодин тӀасауларо аварагасдехун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдехун, абулелъун: «Я Расулаллагь, ухруж бина иля аъдаина». Я Бичасул авараг, мун вахъа нижер тушбабазде. «Ла яравна анна жаббанна гӀангьум ва загӀафна», абун, гъоза ниж рихьичӀого рукӀизе цӀулъаралин, загӀиплъаралин абун. Гъоз абун букӀарани: «Бичасул авараг, ниж дуда нахъ рукӀизе руго, мун лъугьанани къватӀирги лъугьине руго, мун чӀанани жаниги рукӀизе», лъугӀун букӀанищ? Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъоздехун рекъезегӀан гъол гъодин тӀасенчӀо. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, рукъуве жаниве лъугьула, жинца тӀад рагъул ретӀелги ретӀун жив къватӀив вахъула, цинги гъол гӀулухъабазда рекӀеде ккола вахӀ жодоца аварагасда хӀал гьабураб гӀадин кканин, гъов къватӀив вахъизавин абун. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ретӀун ретӀелги къватӀив вахъидал гъол гӀулухъабаз абулеб бу: «Истакрагьнака, я Расулаллагь, нижеца дуда хӀал гьабураб гӀадинасе жо кканила, Бичасул авараг. Ва лам якун лана залик, нижее гьеб гьабизе букӀичӀила. Фа ин шиъта факъгӀуд, дуе бокьанани мун жанив чӀайин», абун. Аварагас абуна: «Гьанже жанив чӀей букӀуларила». Ма янбагъи ли набийин, аварагасе рекъоларо, иза лабиса ламматагьу, жиндир къулден ретӀел тӀад ретӀун хадуб диргӀагьу, ан ядагӀа, гьеб гӀодулъезе, хӀатта юкъатила, жив вагъун гуруг. Гьеб буго ал-Имаму АхӀмадица бицулеб, ва Ибну ИсхӀакъицаги, ва Ибну Гьишамицаги, ва ТӀабариясги. Нецаб щай абулеб? Жакъа къуялъги лъикӀал чи, политикабазеги, малитикабазеги, дуреги, гьаниреги, гъуреги цӀацӀцӀадичӀого жалго теласа лъикӀаб жо щибго букӀулар. БичӀчӀулев гури? Гьеб буго кутакаласан цӀакъаб жо. Цуяв анив вачӀу мимидун, цуяв дуев вачӀу мимидун, цуяс аниве цӀан, цуяс дуве цӀан, гьаб гӀулухъабаз УхӀудалъул къуялъ гьабураб жо гьабунани лъикӀал чагӀазе, гьаб УхӀудалъул къуялъ лъугьулеб жо лъугьула нилъеги. Гьеб нилъее лъикӀаб жо. Бищун лъикӀаб жо буго жалго те жодоцаго тӀаса бищизе, нилъги лъугьун нилъеца мимикӀал гьаричӀого. Гьеб буго нилъеда бичӀчӀизеги лъазе кколеб жо, сияралъул тӀухьдузда бугебги гьеб буго, УхӀудалъул къуялъ асхӀабзабазда тӀаде балагь рещтӀиялъе кӀиго сабаб буго, цо сабаб гьаб ккола. КӀиабилеб сабаб нилъеца нужее бицизе бугеб. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жив вахъула Мадинаялдаса УхӀудалъул рахъалдехун, 1000 чигун цадахъ. Гьев 1000 чигун цадахъ вахъидал ГӀабдулла ибн Убай ибн Салулги, гъосул жамагӀат къукъаги, Убай ибн Салулица лъабилъа цо бутӀа аскаралъул тӀвезабула. Живги аскаралдаса нахъвуссула. Жинцаги абула, гӀисин лъималазухъ гӀенекканила, чӀахӀиял херал жодохъги гӀенеккичӀогойин абун. Гъов ула бачун лъабилъа цо бутӀагун. 1000 чиясул лъабилъа цо бутӀаги индал, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жив ула УхӀудалъул рахъалде 700 чигун цадахъ. Къурайшазул мушрикуназул 3000 чи аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда, аскӀо хутӀула гьеб заманаялъ 700 чи. Цинги гъол гъодин нахъ руссун улаго, ГӀабдулла бни ХӀарам абун сахӀабияв, радияллагьу гӀангьу, жив лъугьула жинца гъоздехун ахӀизе. Цинги ха, нужила аварагасдасан, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдасан, тӀугейин абун. Цинги ха, гъоз гъосул ахӀиялъе жаваб гьабуларо. Гъоз абула: «لو نعلم قتالا لاتبعناكم». Нижеда рагъ лъалеб анани, ниж нужеда нахърилълъинанила, нижеда рагъ букӀи-букӀи лъаларин абун нахъруссула гъол гӀузруги бачун. Ал-Имамул Бухарияс СахӀихӀул Бухариялда бицулелдасан ккола, أن المسلمين, хӀакълъунго бусурбаби, اختلفوا في أمر هؤلاء الذين انخذلوا عن المسلمين, цинги бусурбабазул хилаф кканила гъо батӀа тӀун араб аскаралъул хӀакъалъулъ щиб гъозе гьабилеб абун. Цо къукъаялъ асхӀабзабаз абулеб букӀанила рагъ гьабизе бугин гъоздехунин абун. Цогидаз абунила жахӀалго тейин гьелин абун. Аллагьасул рахъалдасан Къуръаналъул аят рещтӀула Сурату Нисаалъул ункъабилеб сура, 88-абилеб аяталда: بسم الله الرحمن الرحيم. فما لكم في المنافقين فئتين. Нужер шан иш щибила, гьел мунафикъзабазул къукъаялъул кӀийидеха нуж рикьун ругел. Цингиха цуяз чӀвазе абун, цуяз чӀвачӀу тезе абун, والله أركسهم, Аллагьас гьелила жал нахъруссизарунила, ردهم بما كسبوا, жодор гьабураб жодор гӀамалалдалъун. أتريدون أن تهدوا من أضل الله. Нужее бокьунищила бугеб Аллагьас къосизавурав чи тӀувитӀизейин абун. Цинги гъодинан аскаралъул загӀиплъи лъугьиндал, лъабилъа цо бутӀаги бачун ГӀабдулла ибн Убай ибн Салулги индал, бусурбабазда гьоркьоб хилафги ккун, чӀвазейищ гъол чӀвалел, тезейищ телел абун гьеб куцалъ жал ругел заманиялъ, Къурайшазул мушрикуназулги 3000 гӀадинасев чи вугел заманиялъ руччабиги, цоги-цогидалги цадахъ жал рачӀине ругел къуват цӀикӀкӀизейин абун, лъутичӀого рукӀизейин абун, цо-цо асхӀабзабаз жодоца абула, ай, цинги кьула гӀакълу-пикру Мадинаялда сверухъ къутӀи-къаялда ругел жугьутӀаздасан рачӀайила нилъеца кумек тӀалаб гьабизейин абун. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, цинги гьездехун абулеб рагӀиялдасан ккола Ибну СагӀдица ТӀабакъаталда рехсулеб бугеб: «لا نستنصر بأهل الشرك على أهل الشرك». Ширкалъул агьлуялдалъун нилъеца кумек тӀалаб гьабуларила ширкалъул агьлуялда тӀадин абун. Цинги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, жиндир аскар чӀезабула, цинги 700 чиясдаса цӀикӀкӀичӀеб аскар УхӀудалъул кӀкӀалаби, кӀкӀалал мухъал ругеб бакӀала, ШигӀабал абулеб бакӀала, ай, цинги мегӀералъул, цинги рихъалаби ругеб бакӀалда чӀезарула. Бусурбабазул мугъги гьабула УхӀуд мегӀералъул рахъалдехун ккезе. УхӀуд мегӀералда тӀадги тула 50 гӀадинасев чӀу речӀчӀулев чи. Ва жинцаги гьев 50 чиясда тӀад бетӀерлъун тула ГӀабдуллагь бин Жубайр абун сахӀабияв, радияллагьу гӀангьу. Ва аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, ишараги гьабула гъоздехун, тӀатӀала вуссун щай, жинда лъалеб букӀиналъ гьеб бакӀ букӀи хӀинкъи бугеб бакӀ. Жинцаги абула: «قوموا على مصافيكم», нуж нужер бакӀазе рахъайила. «هذه», гьаб, «فاحموا ظهورنا», нужеца нижер мугъ цӀуне. «فإن رأيتمونا», нужеда ниж рихьулел ругонани, «قد انتصرنا», ниж гъозда тӀад бергьун, «فلا تشركونا», ай нуж нижгун гӀахьаллъугейила. «وإن رأيتمونا», нужеда ниж рихьулел ругонани, «نقتل», ай рагъул майданалда чӀвалел, «فلا تنصرونا», нужеца нижее кумекги гьабуге. Ай гьеб букӀана аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гьездехун гьабураб хитӀаб. ХӀакъикъаталда, гьеб бакӀалдаги асхӀабзаби жал рещтӀана мегӀералдаса гӀодоре, гьеб букӀичӀо инкар ккун аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, рагӀидехун, гьеб букӀана гьанже бергьанин абун жодор зануялъ рещтӀарал чи. Нилъ хехлъизе бегьуларо асхӀабзабаздехун нилъеца дагьабгӀаги жо гӀунтӀизабизе, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, жодор хӀакъалъулъ абурал рукӀи хал гьабун, нужецайила УхӀуд мегӀер гӀадинасеб месед кьуниги гьез кьуралъулъ бащалъизе гьечӀила, ай гьез кьураб мудалъулъ бащалъизе гьечӀила, ولا نصيفه, мудалъул бащалъулъгийин абун. ХӀакъикъаталда, Мадинаялдаса къватӀив вахъизави, УхӀудалъул мегӀералдаса гӀодор рещтӀи, гьеб кӀиябго сабаб ккана бергьулеб букӀараб, цинги аскаралде тӀаде нахъасан Халид ибн Валидги вачӀун, радияллагьу гӀангьу, ислам бусизегӀан, кинабго цинги цогидаб рахъалде свериялъе ккараб сабаб. Жакъа нилъеда бихьула, нилъеда гьоркьоб чан лъугьуларел мунагь-хатӀаял, гӀисянал. Цинги нилъеца абула, лъикӀал чагӀаз нилъ цӀунила. ЛъикӀал чагӀаз нилъ цӀунила. ЛъикӀал чагӀаз нилъ цӀунила. Нилъеда лъазе ккола хӀакъикъаталда цохӀо таргъибалде, хьуллъиялде мучӀван бусурбанчи хьвадизе бегьуларевлъи. Бусурбанчи жив вукӀине кколевлъи таргъиб-таргьибалда гьоркьов. Таргъиб хьуллъиялъе. Аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадисал ругел киниги, Къуръаналъул аятал ругел киниги хӀинкъиялъеги гъодинанго аятал руго. Ва гьединанго хӀинкъи кьеялъеги хӀадисал руго. Къуръан нилъеца цӀалулаго, страницаялъул цо часталда букӀула алжаналъул нигӀматал, гӀурал, хӀурул гӀинзаби, гъолдаго хадуб бачӀула жужахӀалъул букӀулеб гӀакъуба-гӀазаб, закъумалъул бицулеб, сижиналъул бицулеб. Щай нилъ гьечӀого рукӀине хьуллъиялде гьетӀун, гуккараллъунги ва гьединанго гӀазабалдаса хӀинкъун, рахӀматалде Аллагьасул мугъбараллъунги. Нилъеда бихьула хӀинчӀ буржулаго кӀиябго кваркьида буржулевлъи, самолет буржулаго кӀиябго кваркьида буржулевлъи, лъикӀал чагӀаз цӀунулев киниги, дол лъикӀал чагӀи гьоркьовги букӀун мунагь-хатӀа лъугьараб обществоялде тӀаде балагьги биччазе бегьулевлъи, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас хӀадисазда бицухъе, Зайнаб бинти ЖахӀшица, радияллагьу гӀангьаялъ, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул лъадиялъ, аварагасда саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда цӀехедал: «أنهلك وفينا الصالحون», ниж гьалаглъизейищила гьалаглъулел? Нижер лъикӀал чиги рукӀун ругеб хӀалалъ, Бичасул аварагин абидал, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абураб рагӀи: «بلى، إذا كثر الخبث», уйила, чуруклъи цӀикӀкӀараб мах. Нилъеда бихьана 17 абилеб соналъ чан лъикӀал-лъикӀал чи туснахъалъув хвечӀел, чан лъикӀал-лъикӀал гӀалимзаби Сибиралде ритӀичӀел, чан лъикӀал-лъикӀал гӀалимзабазе зулму-хӀал гьабичӀеб, гьеб кинабго букӀана обществоялда махӀ бахъараб заман. Зулмаби халкъалда гьоркьоб гӀаммаб куцалъ тӀибитӀараб заман, цинги Аллагьас гӀаммаб куцалъ балагь тӀаде биччан, халкъ жалда мункараталда тӀад киналго рекъун чӀараб заманалъ. Гьадинан авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам жив вугеб заманалъ, рагъул майданалде жив хӀадурулев, РафигӀ бни Худайж абунги гӀисинал лъимал ва Самурат бни Жундуб абунгийила. Жив кӀиявго гӀахьаллъарав вуго аварагун цадахъ, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламгун цадахъ, цинги УхӀудалъул лъугьа-бахъиналъулъ. Жив кӀиявго вукӀула 15 сон барав чи. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас авалалда гъол нахъ руссизарула гӀисинал ругин абун. Цинги абулеб буго аварагасдехун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдехун: «Я Расулаллагь, – абулев, – إن رافعا, гъов РафигӀ абулев васила, رام, чӀуречӀулев вугила лъикӀаб хӀалалдасан». Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас гъосие изну кьула. Цинги гъов Самурат бни Жундуб вачӀула, радияллагьу гӀангьу, гъос абулеб буго: «Бичасул аварагила, Аллагьас хӀаги жиндихъе гьев речӀчӀун къулила гъов, цинги гьа, жиндихъе речӀчӀун къулин абулеб буго гъос РафигӀ, чӀуречӀчӀизе гъосда лъалеб батаниги жиндихъе речӀчӀун къулила гъов». Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас Самуратиеги изну кьула жив гӀахьаллъизе рагъул майданалда. Имам Шамилица гъазаваталъул рагъалде вачулароанин бицула магжица, ай, гьуркьу кколарев чи. Цо витӀинав гӀолохъанчиясда абидал дур мегежалъ гьуркьу кколарин абун, дос доб гьаналъ къазабунила, жиндиралъги кколин имамин абун, имамас абунила гьав бегьулин, гьав вачейин абун. ХӀакъикъаталда, исламалъул тарих кутакалдасан бахӀарзазул цӀураб тарих буго. Нилъеда ккезе рекъоларо цохӀо мегӀер гӀин бекарав чи гурони исламалъул тарихалда вукӀинчӀевин абун. Гьеб буго гьанже хадуб бахъараб жо. ХӀакъикъаталда исламалъул тарихалде балагьидал бахӀарзалги ратула. Исламалъул тарихалде балагьидал асхиял сахаваталги ратула. Исламалъул тарихалде балагьидал чанго руччабиги ратула, бихьинчиясдаса яхӀ бугел, къартӀ бугел. Нилъеца нужее гьезул бицизе бугеб УхӀудалъул къуялъ чан чӀужугӀадан жичӀарай аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда цее, жинца жиндир рухӀ кьун авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цӀунун. Гьеб тарих бусурбабазул жиб ккола кутакалдасан бечедаб тарих. Бугеб проблема, балагь щибин абунани, бусурбабазда жодорго тарих лъангутӀи. Балагьула цуясул футболкалда нахъе Мессийилан хъван батула, ав щив футболист. Ав цуясул балагьула щивлего ватула Роналдойин абун, ав щив, ав футболист. Дов цуясул хъван батула цинги Марадона, довги вообще-го вукӀинарищха футболист. Кибха нилъер тарих бугеб бусурбабаз? ХӀакъикъаталда нилъ ккола уммат, нилъер бугеб меседги нахъе рехун пахьудалъун чӀухӀараб уммат. ХӀакъикъаталда жакъасеб къуялъ бусурбабазул ахӀвал-хӀалалде балагьидал, исламалъул тарих цӀаларав чи, валлагьи, гьедун абуниги, гӀудун гурого вухизе бакӀ гьесие гьечӀо. Кинго гӀудиларев 2 миллион, 3 миллион ункъго хӀажичи, хӀежалда жал данделъулел, рукъуре нахъ руссидал жал тӀагӀулев цуяв цуясда вихьуларев. Дураги жал, жал-жалазул палаткабахъ рукӀулев, ас дов дуве виччаларев, дос гъов гъуве виччаларев. Нагаслъун нухда виларав хӀажичи кканани факъир, общий хӀажатханаялъул очередалда чӀезе ккулев, унтарав вукӀа, загӀипав вукӀа, ас жодорго рахъалев виччачӀого, дос жодорго рахъалев виччачӀого. ГӀарафа мегӀералда къалъизегӀан букӀулеб 2-3 сагӀат. ГӀарцул бетӀергьаби рачӀулел дубе гӀарац гӀудубазе. Гьеб 2-3 сагӀаталъе гӀоло жодоца жодоего гӀуцӀулел условияби, хвезарулел миллионал ва цо-цогидал гӀарцал, хӀакъикъаталда гьеб мегӀер букӀигун цадахъ бусурбабаз гӀубудият, Аллагьасе лагълъи загьир гьабизе кколеб бакӀ. Бусурбабазухъ балагьидал загьиралде кьекьерал масжидалги ратула берцинал. ТарахӀал ралаго авалал къуябаз кьабун цӀун тарахӀалдаги ратула. ХӀежалда гӀеме-гӀемерал ракӀарунги ратула. Амма гьеб гӀибадаталъул фардавги рагьун нахъехун балагьидал гӀубудият, Аллагьасе гьабулел лагълъи. Нилъеда хӀакъикъаталда Аллагьасе гӀубудият, лагълъи гьабулел чи дагь гурони рихьулар. Къуйдаса къуйде тӀеренлъулеб бихьула гьеб лагълъи. Инсанасда жив Аллагьасул лагъ вукӀилъай, дуниял гьитӀинаб букӀилъай, хӀисаб-суал къиямасеб къо букӀилъай, махӀшаралде тӀаде рахъизе рукӀилъай, хвараб махалъ лахӀдуялъул лахӀдуялъ данде иш къалев, къачӀого иш телев абун гьеб лъангутӀи, Мункар-Накирасе жаваб кьелеб кин, кин кьелеб абун гьелъул хал гьабунгутӀи, гьелъул хал гьабулев чи нилъеда дагь гурони ратулар. РукӀараланани, 4 миллион, 5 миллион жакъани чӀухӀулеб, исана гьадагӀан чи вукӀана. Фула-фуланаб цинги ха жамагӀат букӀана абуни чӀухӀулеб, хӀакъикъаталда гьеб къукъаялъул цо асар лъугьинан хӀежалдаса нахъруссун хад. Нилъеда бихьулеб буго, хӀажизаби гӀемерлъаниги машгитахъ рядал цӀикӀкӀулев гьечӀелъи. ХӀажизаби гӀемерлъаниги хӀалал-хӀарамалда гьоркьоб батӀалъиго хал гьабулев гьечӀеблъи. ХӀажизаби гӀемерлъаниги рахӀму-гурхӀелил, цинги ха инсанасул шугӀурал, Аллагьас нилъедехун гьабулеб бугеб хитӀаб, нужее къварагӀун батани жив нужеда гурхӀулевлъун вукӀизе, нуж жиндир лагъзадерида гурхӀулел рукӀа абун, гурхӀел нилъеда бихьулеб гьечӀеб, гьеб гӀубудияталъул асар нилъеда бихьизе букӀ. Нилъеда бихьулеб буго гьев вачӀана, ана, вачӀана, ана, вачӀана, ана, вачӀана, ана гуруго, цо кутакалда цӀикӀкӀараб асар гьелъ исламалъул умматалъе кьулеб гьечӀелъ. Дагъистан букӀа гьеб, Сирия букӀа гьеб, ГӀиракъ букӀа гьеб, Ливан букӀа гьеб, Пакистан букӀа гьеб, букӀараб цугида букӀизе те гьеб, мискинлъун, язихълъун гурунани, фитнаялъул гьабакье ун гурунани, гьел бусурбабазул хӀукуматал цере туркӀул гьечӀелъ. Гьеб жакъа нилъее къварагӀаралдасан, нилъ гьечӀого рукӀине цохӀо загьирияб гӀибадаталдалъун гӀун чӀарал гьечӀого нилъ рукӀине, гӀубудияталде, лагълъиялде нилъеца нух бачулелъ. Чан вукӀулев чи загьиралда жинца бихьизе как балев кутакалда, амма жаниса жив чӀувуго вугев. Аллагьасдехун жиндир вусси гьечӀев, Аллагьасдехун жиндир хӀели гьечӀев, чан вукӀичӀев мунафикъ аварагасда аскӀу, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда аскӀу жинца как мухӀканго, камилго, загьирго балев вукӀарав, амма жиндир хӀакъалъулъ аят Къуръаналда бугев: «Иннал мунафикъина фи даркил асфали минан нар», – абун, мунафикъзаби бищун гъуркьияб рахъалда ругила жужахӀалъулин абураб. Гьеб нилъеда кӀучезе рекъоларо. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гъов кӀиявго гьитӀинав сахӀабияв виччан хадув рагъул майданалде, жинца ккула хвалчен хъатикь. Ва жинцаги абула, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас: «Ман яхузу гьаза сайф бихӀакъигьи», лъицайила гьаб хвалчен бусулеб жиндир хӀакъалдалъунин абун. Гьедин аварагас абидал, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, Абу Дажанат абулев сахӀабияв, радияллагьу гӀангьу, жив вахъула цеве. Ва жинцаги абула: «Ана ахузугьу бихӀакъигьи», жинца бусуйла хӀакъалдалъун, я Бичасул аварагин абун. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гъосухъе гъо хвалчен кьула. Гъосинги Абу Дажанатица чӀурту бахъула багӀараб, жинца жиндир бетӀер бухьула гьелъ. Гьеб букӀула гьесул шану иш, жиндие букӀидал хвезегӀан вагъизе жинца гьабулеб. Цинги гъоб хвалченги бусун жив улаго, багӀараб чӀулуги жинца бухьун бетӀералда, жив ула дол аскаралъул мухъазда гьуркьусан чӀухӀараб куцалъ бачун чуги. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гъосдехун вуссун жинца абула: «Иннагьа ламашиятун», ай гьеб рилълъин бугина чӀухӀараб куца чуги бачунулеб. «Юбгъидугьа Аллагьу», Аллагьасул ццин жинца бахъизабулеб. «Илла фи мисли гьазал мавтӀин», гьаб бакӀалдани хутӀизан, ай рагъул майданалдани хутӀизан. Нилъеда лъазе ккола жиб-жиб жоялъе жинди-жиндир бакӀ букӀулелъи. «Ликулли макъамин макъал» абухъе, жиб-жиб бакӀалъе рекъараб рагӀи букӀулеб киниги. Зигара балеб бакӀалда жиндиего рекъараб рагӀи. Бетин рухалилъ жиндиего рекъараб рагӀи. Рагъул майданалда жиндиего рекъараб хьвади. Гьелъ абуна ал-Имаму ШафигӀияс, радияллагьу гӀангьуяс: «Ал-кибру гӀиндал кибри адабун», цо чӀухӀарав чиясда данде чӀухӀиги адаб бугин абун. Цо-цо чи вукӀула тамахлъи рекъоларев. Кинабниги жуялъе тамахлъи данде кколаро. Цо-цо жо букӀула тамахлъизе кколеб, цо-цо жо букӀула къвакӀизе кколеб. Тамахлъизе кколеб бакӀалда тамахлъи лъайги, къвакӀизе кколеб бакӀалда къвакӀизе лъайги, гьелда абула хӀикмат абун, хӀаким абун, хӀакъикъаталда гьеб ккола гӀакълуялдасанги. Гьеб нилъеда лъазе кколеб. ХӀакъикъаталда чӀухӀи гьеб Аллагьасе бокьулареб жо. Гьеб ккола Аллагьасе бугеб сифат. Аллагьасе бугеб сифаталъул дагӀба балев чи Аллагьас инжит гьавичӀоги толар. Гьелъ инсанасда рекъоларо чӀухӀи. Гьеб нилъеда лъазе кколеб. Амма жакъа нилъер замания чӀухӀи бугищин абунани, бищун кӀудияб балагь буго, чӀухӀаравги вукӀун чӀухӀи гьечӀевилан жиндаки. Гьеб бищун кӀудияб балагь. Нилъер чӀухӀи гьечӀо кин букӀулареб, хулафазул гӀумру нилъеца цӀалидал, доз жодорго гӀумруялъулъ ккарал нилъехъе накълуги гӀалимзабаз гьаридал, нилъеда нилъер чӀухӀи гьечӀин абизе кӀоларо. Нилъ руго чӀухӀиялъ цӀурал шаразул мисалалда кидаде кьвагьила абун ругел. Гьеб чӀухӀиялъ ккезабуна Дагъистанги ккараб бакӀалде. Валлагьи, Дагъистаналда жакъа гӀарац буго Россия хьихьизегӀангицин. Амма Дагъистаналда жакъа гьеб гӀарац нухда тӀамизе гӀакълуги гьечӀо, иманги гьечӀо. Гьеб гӀакълуги иманги гьечӀолъиялъ нилъеда гӀарац гӀодоб балелги рихьула. Гьеб гӀакълуги иманги гьечӀолъиялъ нилъеда гьеб тушманлъи фитнаялде сверизабулелги рихьула. ХӀагаб чӀухӀиялъулъги ахӀмакълъиялъулъги. ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, цо къуялъ гьайбатаб чудаги рекӀун улаго, гъосул рекӀеде напсалъ ккезабунила чӀухӀи. Чудаги рекӀун улаго. ГӀодовеги рещтӀун амирул муъмининица гъоб чудул рачӀ къутӀанила. РачӀ къутӀараб чуда рекӀун улев амир кинавха вукӀин? Жиндир напсалъе тамихӀ гьабун. Жакъа нилъер цояв Лексусалда рекӀун улев маха чӀухӀи кколарев щивдай вукӀула? Щивдай вукӀула чӀухӀи кколарев чи? Цинги гӀодовеги рещтӀун дубасан цо мелицагӀаги хӀунцӀалев чи чанде ватула? ВукӀуладай? ВукӀуларо. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, хириял вацал, нилъер чӀухӀи буго, гъоб чӀухӀиялде ине бегьуларо. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, кӀванагӀан нилъ рукӀине ккола нилъеца нилъер чӀухӀи беккизабулеллъун, хутӀа-хутӀараги нилъеца напсалъе цӀарги бугеб, реццги бугеб, бакъги бугеб жал гьарулел ругонани, гъоб напсалъ инсан фитнаялдеги, фасалъиялдеги, гьалаклъиялде гурони гъолъ вачичӀого чи толаро. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб жо. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, хӀадисазда жаниб бицулеб ккола: «Ла ядхулул жанна», алжаналде лъугьуларила, «ман фи къалбигьи», жиндир рекӀелъ, «мискъалу заррати минал кибр». Мискъалу зарра, гьеб ккола частицаялъул гӀадинасеб чӀухӀи бугев чиги алжаналъуве лъугьуларил. Рукъадул рулъиялъусан варани лъугьаниги. Жакъа нилъелъ чӀухӀи гьечӀилан нилъеца кин цинги абизе кӀолеб? Нижеего цояс бицулеб буго, нижехъ цӀалулев мутагӀил вукӀана хванадав. Васас асие босун букӀун буго ака машина, вас гьанже деловой чиха. Гурищха, современный молодёжь. Гурищха, ав. Гъов васила жугун цадахъ акаялда рекӀичӀила, машинги бачун жив вачӀулаго, гӀадамазда вихьана, гӀадамаз щибинан жинда абилебинан. Гьединаб заман буго абха. Амма нилъер авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀамидаги рекӀана, чудаги рекӀана, вараниялдаги рекӀана, нилъги бегьула, копейкадаги рекӀизе бегьула, ака машинаялдаги рекӀизе бегьула, главный жо руго нилъго копейка рукӀунгутӀи. Главный жо руго нилъго ака рукӀунгутӀиха. Машина ака букӀизе те, амма мунго Лексус вукӀа. Амма машина Лексус вуго мунго, гурищха, копейка вуго, щиб кьела гъо, кьезе жо бугебила? Кидавцин гъо кьолар. Бихьинчиясул къартӀ хула, жиндирго къартӀги кӀучун, материялъул къартӀ гьабизе лъугьараб заманалъ. Нилъеда цогидал Марксил, Энгельсил, гьеце цогидазул къартӀ достоинство батуларо. Ще батулареб, ще гурелъидал материя Аллагьлъун ккурал чи рукӀиялъ. Нилъерги батуларо, нилъецаги гъо материя кӀалалъ абичӀониги хӀалия мацӀалъ Аллагьлъун кколеб бугунани. Гьеб нилъеда бичӀчӀизе лъазе кколеб жо. Амма тарихалъ гӀадамал рукӀана жодода материя бихьуларел. ГӀусманиюназул давла бугеб замания Дамаскалда вукӀарав гӀалимчи вуго берарал гӀуламаздасан, досул дарсиде вачӀула Ибрагьим Баша абун чи, министр обороналъун жив вугев. Дов вукӀула гӀалимчи мутагӀилзабазе дарс цӀалулев. Дов вачӀидал бухдулги рехеричан цӀалулас дос дарс. Дов хӀакъир-бакъир гьавун гуреб, бухдул свакан вукӀун. Я дов тӀаде вахъун жо гьецу лишний жалги гьаризе лъугьулар. Гьанже цинги хадуб дов министрас асие битӀун бачӀула таргьа цӀураб месед гӀарац. Гъос гъоб нахъ буссизабула жинцаги хъван: «من يمد رجله لا يمد يده», хӀетӀе бехе биччалев чияс квер бехе биччаларина. Дов министр оборонаяс абула гъов гӀарац бусун витӀарасда жинца хӀалбихьизе битӀун букӀанила гъоб. РекӀелъанищ гъос гъоб гьабураб, хъалалъанищ гьабураб, хъалалъан букӀаран чӀвазеги вукӀанинан. Гурищ бугеб? «من يمد رجله لا يمد يده». Гьел гьайбат букӀизе ккола. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Жалго бусурбабаз исламалъул гьайбатги цӀуничӀунани, къартӀги цӀуничӀунани, бусурбаби гурез гъоб кӀудуги гьабун, нилъее гӀиззат щвелищ? Жакъа дица дир эбел-эмен кӀуду гьарулел гьечӀунани, гӀагарлъиго гьечӀел, лъазего лъаларес долги кӀуду гьарун, дир эбел-эмен абун дие цӀар щвелищ? Щвезе рес бугебила? ГьечӀеблъидал. Гьелъ логический жал гӀемерал рукӀула, киса-кибего гӀакълу хӀалтӀизабичӀониги, Къуръан хӀадисазда цебе кӀанцӀизабун мугӀтазилатаз киниги, амма гӀакълу бахъун рехин хъвараб бакӀги кибго гьечӀо. Гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларо. Гьелъ нилъ кӀванагӀан рукӀизе ккола, нилъеца тӀалаб гьабулевлъун хӀакъикъияб гӀиззат, тӀадегӀанлъи, гьеб Аллагьасдасан гурони чиясе щоларо. Заманиялъул дунявияб гӀиззат буго, риидала барщулеб пихъ гӀадинасеб жо, сезонный жо, цо заманиялдасан жиб улеб. МагӀарухъ хьиндалхъиялда ахбазан гӀадинасеб жо, цо кӀиго-лъабго анкьица букӀула, хадуб лъугӀулеб цинги. Нилъ даимлъизе ккола абадиялъ нилъее нахъе хутӀулеб гӀиззаталдалъун, гьеб щвезе кканани, Аллагьасдасан гуро нилъее щвезеги щоларо. АхӀнаф ибн Къайс, радияллагьу гӀангьуясул рагӀи ккола, гьединго ГӀали асхӀабасулги, радияллагьу гӀангьуясул. АхӀнаф ибн Къайс гьев вукӀарав инвалид, бетӀер гьадинан кӀичӀарав, гъуждул кӀичӀарав, бухдул кӀичӀарав инвалид, жакъа къуялъ абухъе первый группаялъул, амма гӀелмуялъул цӀураб ралъад. Гьев ккола من كبار التابعين, чӀахӀиял табигӀунасанги жив кколев. Жиндихъ бугеб гӀелму цинги цӀакъ къанагӀат гурони чиясухъ букӀичӀа. ГӀумар асхӀабасул, радияллагьу гӀангьуясул, замане жив вукӀаравги гьев ккола. Гъосул рагӀи рикӀкӀула гьединго ГӀали асхӀабасулги, радияллагьу гӀангьуясул: «كيف يتكبر من أوله نطفة», кинила чӀухӀулев авал маниялдасан бугев чи, белокалдасан. Авал гьеб белокалдасан бугев, бакьулъ ракул цӀурав къандалъулъун вугев, Аллагьас махӀ къватӀиб бачӀизе биччангутӀи гуреб анани, жиндир махӀалъ жинда аскӀове чи къазе вукӀичӀев. Ахир жиндир хӀарпазеги сверулев. Кинилев чи чӀухӀулев аб? Нилъеда бихьула жакъасеб къуялъ нилъер молодёжалъе чӀухӀиялъул гӀурхъи гьечӀеблъи. Амма диналдалъун чӀухӀулел чи нилъеда дагьал гурони рихьулар. Эбел-эменгицин цоцӀаго-цӀа гӀелму, бичӀчӀи, лъай бугел гурунани, диналдалъун чӀухӀулел элги дагь гурони рихьулар. ГӀарцудалъун чӀухӀулел, хъулухъалдалъун чӀухӀулел, къуваталдалъун чӀухӀулел, цӀарудалъун чӀухӀулел. Амма Аллагьасукьа хӀинкъиялдалъун, валла, дир васасха тагьажудал ралеб, дир васасха итни хамизал кӀалал ккулеб, дир васасха фула-фуланаб гьабулеб, дир васасха фула-фуланаб гьабулеб, гьелдалъун чӀухӀулел чи нилъеда дагь гурони рихьулар. Щегурелъидал жакъа балъгояб жо щибго гьечӀо, соцсетазде балагьараб маха кинабго бакъ гӀадин загьирго букӀун. Гьелъ Абу Дажана, радияллагьу гӀангьу, жив чӀулуги бухьун индал, чуда тӀадги рекӀун чӀухӀараб рилълъинги гьабун, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гьелъ абураб ккола Муслимица хӀадисазда бицухъе: «إنها لمشية», гьеб бугебго хьвади, рилълъи, «يبغضها الله», Аллагьасуцин бахъизабулеб, «إلا في مثل هذا الموطن», гьаб бакӀалдани хутӀизан. Ал-Имаму Гъазалияс хъвалеб ккола гьадинан къвалал кверал чӀвайги чӀухӀарал чагӀазул тӀабигӀаталдаса кколилан. Хасго бетӀерги бурхизабулеб бугунани. Нуца халабе, цониги чи ханасда цеве гьадин чӀули, чӀуларелъидал, гъодинан чи чӀеялъул магӀна ккола гъо чи жанисан чӀувугоясе вукӀи, Аллагьасдехун хиял гьечӀев вукӀи, жив жинда лагълъун вихьуларев вукӀи, жиндие щвараб цӀаруца, гъурщица рецц-кафалъ гуккарав вукӀи, ва цоги-цогидалги гӀемер-гӀемерал унтаби, магӀнавиял инсанасул жал рессун ругел. Аллагьас нилъ гьелдаса цӀунаги. Цинги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, УхӀудалъул къуялъ байрахъ кьула МусгӀаб бни ГӀумайрихъе, радияллагьу гӀангьуясухъе. МусгӀаб бни ГӀумайр нилъеца нужее бицун араб ккула цевегӀан, гьев ккула тӀуцеве аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, Мадинаялде витӀарав, живгун дандчӀварал Мадинаялъул цинги гӀадамалгун цадахъ. БайгӀатул ГӀакъаба ал-Ула, тӀуцебесеб БайгӀатул ГӀакъаба абун, доб тӀуцебесеб гьабураб лъай-хъваялда аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, витӀунарав Мадинаялъул агьлуялда жинца малъизе ислам. Гьев вукӀана бечедаб рукъусан исламги бусун, аварагасда аскӀов чӀарав сахӀабияв, радияллагьу гӀангьу. Гьесул рукъ букӀана эбел-эмен бечедал чи. Амма авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьеб заманиялъ я бусурбабазул давлаялъул бетӀер вукӀичӀо, яги аварагасухъ, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасухъ, заводал, фабрикаби рукӀичӀо, яги военный къуват букӀичӀо. Гьеб ккула бищунго захӀматаб заман аварагасеги, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасеги, асхӀабзабазеги. Гьеб заманиялъ бечедаб гӀатӀидаб рукъги тун жив аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда, аскӀов чӀе. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, жинца байрахъ гъосухъе кьула УхӀудалъул къуялъ. Жив лъугьула, радияллагьу гӀангьу, рагъул майданалде. Рагъул майданалде жив лъугьулаго байрахъги бусун, къурайшазул мушрикуназул рахъалда, гьезул маймана абун, правый фланг, кванараб рахъалъе команда гьабулев вукӀарав Халид бн Валид, радияллагьу гӀангьу, ислам бусизегӀан. Майсара абун, левый флангалъе команда гьабулев вукӀарав ГӀикримат бни Аби Жагьл, радияллагьу гӀангьу, исламалде вачӀизегӀан цеве. Байбихьана асхӀабзабаздаги къурайшазул аскаралдаги гьуркьуб рагъ ине. Байбихьана рагъ букьизе. Бусурбаби жал лъугьана мушрикуназда тӀад жодоца бергьенлъи гьабулеллъун кутакалдасан кӀудияб куцалъ. Гьезул тӀуцебесеб флангалда вукӀарав ккула бусурбабазул Абу Дажана, радияллагьу гӀангьу, ва гьединанго ХӀамза бни ГӀабдил-МутӀалиб, радияллагьу гӀангьу, ва гьединанго МусгӀаб бни ГӀумайр, радияллагьу гӀангьу. ХӀакъикъаталда, лъабавго сахӀабияв цо-цо жив цо-цо аскаралъе гурев чамалъе гӀолев. Ва гьединан рагъул майданалда рагъ улаго, МусгӀаб бни ГӀумайр, радияллагьу гӀангьу, жив шагьидлъула. Аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда, цеве чӀун. Байрахъ бусулеб бу ГӀали асхӀабас, радияллагьу гӀангьуяс. ГӀали асхӀабас, радияллагьу гӀангьуяс, байрахъ бусидал, байбихьула бусурбабазда гьуркьуб кутакалдасан кӀудияб бусурбабазул бергьенлъи лъугьине къурайшазул мушрикуназда тӀад. Мушрикунал жал лъугьула нахъехун лъутизе. Ва жодоца цинги магӀаби гьаризе гъозул руччабиги лъугьула. Бусурбаби лъугьула жол гъозда хадур ине, жодоца гъозул гъаниматги бакӀарулаго, ай гъозул нахъе хутӀараб буцӀиги бакӀарулаго. Гьеб ккула 700 чияс биххизабураб 3000 чи вугеб аскар къурайшазул мушрикуназул ахӀбашалгун цадахъ. Гьеб хӀалалда бусурбабаз бергьенлъи бусулаго, байбихьула мегӀералда тӀад ругел, тӀад тарав 50 сахӀабиясда гьуркьуб хабар ине, цуял цуяздехун гаргадизе, цуяз абизе рачӀа нилъги рещтӀине, гъаниматалъулъ гӀахьаллъизе. Цугидаз абула, нуж рещтӀуге, нилъеда аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, абичӀищ рещтӀугейин абун. РещтӀула гъол цо къукъа мегӀералдаса гъуркье. МегӀералдаса гъуркье гъол рещтӀулаго, гъозда хадуб ахӀи базе лъугьула гъозда тӀад бетӀерлъун аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас тарав ГӀабдуллагь бни Жубайр. Ва жинцаги ахӀулаго, цинги, нужеца тугейила аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул амруйин абун. Нуж гьелъие мутӀигӀлъайила, нилъеда амру гьабичӀищила Бичасул аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, бергьулел рихьаниги, нуж гӀахьаллъуге, ничӀвалел рихьаниги, нуж гӀахьаллъуге, гьаб мегӀер нужеца тугейин абун. ХӀакъикъаталда гьеб ккола кӀудияб дарс нилъее бугеб. Гьелъ бусурбанчи жив вукӀине ккола жив хӀинкъаравлъун, жиндихъа гьитӀинаб мунагь кканиги, цущинаб Аллагьасул ццин бахъиялда дандчӀвай гьабун, доб гьитӀинаб мунагь кӀудияблъун сверизе гуринаб. Гьеб буго Ибну ГӀатӀаиллагьил Искандарияс хӀикамалдаги хъвалеб, къуддиса сирругьу. Цин-цин гьитӀинаб мунагь букӀулила, Аллагьасул ццин бахъигун дандчӀвайдал жиб кӀудияблъун сверулеб. Чанги кӀудияб мунагь букӀулила, Аллагьасул рахӀму цӀубгун дандчӀваялъ гьитӀинаблъун жиб сверулеб. Дуда лъаларила, кинаб хӀалалъулъ, Халикъ БетӀергьан, духъа ккараб мунагь-гӀисяналда дандчӀвалев, гьелъ мун кидаго хӀинкъарав вукӀайинаб. Гьеб жакъасеб къуялъ нилъеда лъазе, гьединго нилъеда бичӀчӀизе кколеб, нилъеда мунагь гьитӀинаблъун жиб бихьунгутӀи. Гьагъадинан гъол гӀодор рещтӀидал, Халид бну Валид жив балагьула доб чӀубуго хутӀараб мегӀералде. Гьединанго дура ругел дагьал гӀадамаздехунги жинца байбихьула аскарги бачун, цо час аскаралъулги бачун дувехун живин. Ва жинцаги чӀвала дура тӀад ратарал, цинги хутӀарал асхӀабзаби ва гьезда тӀад руго ГӀабдуллагь бни Жубайрги, гьелца цогидалги, ва жинца байбихьула бусурбабазде кьаби щвезабизе нахъасан. Гьеб бу ТӀабакъаталда Ибну СагӀдица рехсулеб, ва гьединанго ал-Имамул Бухарияс СахӀихӀул Бухариялда жаниб. Гьеб заманаялъ бусурбабазда жанибе лъугьана хӀинкъи. Жал лъугьана рагъизе жодор команда гьечӀого. Команда гьечӀого, тӀана жодор команда, байбихьана цинги рагъул майданалда жуба-гъубай ккезе, байбихьана цинги мушрикуназ кьаби щвезабизе бусурбабаздехун жиги-жуги, аварагасдехун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдехун жодоца байбихьула, гьесде тӀаде жодоца речӀчӀараб жуялъ аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, бетӀералда жинца ругъун лъезе. Ай, жиндир цинги кӀудияб гьаниб хьулбуда бугеб цаялда аскӀов бугеб ца жодоца бекула аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, бетӀералда ругъун лъула, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, би байбихьула чвахизе гьумералде, ва жинцаги абулеб букӀула, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас: «Кайфа юфлахӀу къавмун», кинила къавмалъе Аллагьас талихӀ кьулеб, «халаму важгьа набийихим», жодор аварагасул гьумер жодоца бица белъарал, «ва гьува ядгӀугьум иля раббихим», гъос гъолги жодор Халикъ БетӀергьанасде ахӀулел рукӀунуги хӀалалъин абун. Ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда жаниб хъвалелдасан ккола бищун кӀудияб захӀмалъи-къварилъи бихьарал чи анбиял-русулал ругила. Аллагьасда аскӀоб даража цӀикӀкӀанагӀан чиясе Аллагьас имтихӀанал хӀалбихьалаби кьула. Гьелъ бищун кӀудияб имтихӀан хӀалбихьи, захӀмалъи барччизе тӀамурав нилъер авараг ккола, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Щай жив анбиял-русулазул бищунго макъамалъ тӀадегӀанав вукӀин халабун. Ва нилъеда бихьани Юсуф гӀалайгьиссаламас чан сон базе ккечӀеб туснахъалъуб, Закария гӀалайгьиссалам кин чӀвачӀев, ва цоги-цогидал анбиял-русулазда кинаб гъин бихьичӀеб. Живго Абу ХӀанифа имам, радияллагьу гӀангьу, имамул агӀзам абурав кин туснахъалъув хвечӀев, ва гьединанго ал-имаму АхӀмад, радияллагьу гӀангьу, кин цӀвалаца вухичӀев, Гьеб кинабго ккола имтихӀан, Аллагьас гъозул даража тӀадегӀанлъиялъе жиб бугеб. Цинги гъодинан би чвахулаго ФатӀимат, радияллагьу гӀангьа, ячӀула, цинги жинца гъоб би чуризе жинца лъин тӀулеб букӀула, гъоб чӀулеб бихьичӀеб маха жинца туруталъул цо кесекги бусун бухӀизеги бухӀун, рахъу чӀвала аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, ругънада тӀад, цинги гьеб чӀула. Гьеб бицулеб бу Муслимицаги Бухариясги хӀадисазда жаниб. Иншалла, нилъеца нужее тӀасияб дарсида цӀализе бу нилъ гьелдасан русулел пайдабазулъе лъугьинегӀанцин сияралъул фрагментал, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, чӀванин абун хабар тӀибитӀи ва бусурбабазда гьоркьоб ккараб цинги хилафал ва хадубехун кин асхӀабзаби гьеб захӀмалъиялдаса къватӀирехун ручӀарал ва кин Аллагьас гьезие хадубехунги наср, бергьенлъи кьураб абун, нилъее Аллагьас гӀурму кьун бугунани. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.